Dís mar agat Aengus Ó Fionnagáin atáling an bhíseán seo chun leirling faoi tábhacht na logainmneacha. Táis go Aengus go bhfuil tusa déanamh stadar faoi le I gúnda na hirbhí logainmneacha áitiúla an sin beidir gur féidir leat a chuir síos a dhéanamh doing an tugratar siúla agat agus hábhacht na logainmneacha do dhaoine agus do grúpaí atá ag géirí doling leis an athru éaráide. Cínte a féidir tá tanscatal animacha páirce ar bunagan in iarmhíle 7 milliún nuas agus dibramuid le sé rópa pobail 10 go dtí se agus is tanscatal pobail bhunaithe agus seir tá gceistin áiríide go gurach pobail ólas ar a gceantar haon tríd na logainmneacha a bhhailú animacha páirce go háirid agus is mór a méid ólas atá I logainmneacha faoin tíorghreach agus bhí tusa caint sin ar an nárú éaráide agus gníomhaíocht maidir a tharú éaráide agus sílam sé ceann an rudaí is tábhachtaí beidir ná an ceangal idir an duine agus an pobail agus an dam nádúirtha tá mór thimpeall ar an duine sin a láidrú agus a neartú is mar sin de agus I síomtach an rudaíad na logainmneacha chun ólas agus tuiscintí thiúrthún ar an tíorghreach a cumáile sin ar an gaí ar thuig daoine an tíorghreach san námatá chaite mar nó siad ar sintir a chur animacha ar na háitachaí éagsúla agus mar sin de. Maidir leis an tanscail agus an tábhairtá bailí agan tá tríomhíle ainm na mar sin bailí agan go dtí se agus is dócha sé nádúir na animacha páirce ná an éagsúlacht. Éagsúlacht. Tá animacha seanmhaí Bhéarla an a bhhain chuid is mó leis an talmhaíocht de calfpark agus de cowpark agus de feile agus mar sin de. An sin tá stór mór logainmneacha Gaeilge agus animacha topografiíochta se a bhórmór sin animacha a dhéanamh chur síos ar an tíorghreach hen gréiche gan tíorghreach de tíorghreach na héireann agus sin rud atá speisialtas dócha faoin na animacha sin. Tá folklór nó scénachlór I logainmneacha na héireann chun chur síos íonna ar réiche éagsúla an tíorghreach. Is dócha dúirt an samplaí tá níl san céhéad chorachaí atá in éireann sin a mór nó rud a cinint mar sin. Móníní srahanna sin tal ré có seán go minic inte tá sin intestachas tal ré nó mónéir có seán nó coslocha go minic tá na focla speisialta se chun chur síos dhéine ar tíorghreach na héireann agus tá se de fáil na animacha páirce sin is dócha na páirtaí agus na ceantar cleocha ach an sin tá na crocán agus na cricíní agus na talachaí agus na mollaí agus na heasracha agus na drimena sin gaáit áir atá le feiciáil mór timpeall éireann agus an sin tá ar nó rudaí saoirge rudaí a thógan duine chun dá leis an tíorghreach súlíní mar hampla sin drehead beg nach srahanna goil faoi mhóthraín beg agus go leortaí eile mótíní sean láthracha seandálaíocht í sin go minic mótíní an nó orintanta beidir náte rá Cúisleán fodó na rud a cinint mar sin. An sin tá cinál féire éagsúla tá clúnte agus clúníní agus clúnach agus go leortaí mar sin léanta sin mónéir fleoch is dócha léana. An sin áitiúach iscin ó laí san éimhre lochan ó lochaíní agus mar sin de agus níor lóm ar nó rud a bhíonn sa fás ar an tíorghreach. Tá ceanháin réhinslam scaithín sin an focail sceach háitána stocha agus an bhíar aon leis scehín nó scaithín a deirtar agus an sin is dócha áitiú rá cean beg scethe a fás mu leis hain agus cailíní agus cuilte de chuile háirt ceanna ar a réhilam ná an trom
bíonn sé sin le fáil go minic an animacha páirce ar nói the elder tree an trom nó tromán, agus ar nói an ceannas coitiúnt ar fad deire. Níl sam céhéad míle logainmneacha den anim sin deire sin coilbheag. Coilbheag mar bheith éán béidir de tíordrach oscailte, agus is stocha gur mar sin a bhí an tíordrach, well go dtí copplicéad blianach hen go raibh cuilte bheaga an nacháit, áitir be nach bhéadfach ana bhí sort churstachar ina crin, a beidir áit bheith crochta nó rud a bé mar sin nó éán beag muthe lár porta, ceantar beag tíire an lár porta. So sin an folklór speisialta stocha atá agan a logan chuna héidir. Agus is iontach an nachta ólais nó an óscailt tuiscinnte bheith ag duine ar na henmacha se ina ggéantar hain. Agus is chuige sin an tanscadal go gaireach daoine ólas ar a ggéantar hain. Is minic gur ólas fíor loganta na henmacha páirce, nach má gur ólasach ag tailech nó ag muintear baile fear an bháin agus ar nói an chuhfuil an síla gearú, béidir bhfuil na henmacha se a gimochttas, bhfuil na daoine hain na pobail hain a gimochttas, agus bhfuil daoine nuas a gceantar se agus ní bhíon an fáach a beir an ólas se, agus rud a réhinnom rud a dúirt duine ag ceangan na crunethe tá amach hónaí san áite le trecha bliain nuas, is ní réoh grusa agam go raibh an tanim sin ar an bág sin tras na bmháthair. Ach bhí sé ólas ag na cósanach ar na níor an cúiseach ab an tólas a rint. So is gríomh tógáil pobail ó thaobh daoine bheith meascail na chéile ólas a rint, a chomara sin an teangail is stocha aeneartú idir an duine agus an rud atá mór timpeall arthab agus an saoú atá dinta ag daoine ar an tíordraach sin leis intear. Aengus tá tar éis anna chuid severas a thuir doing an sin ní amháin severas ó thaobh an tólas a bhéta mu a bhalú ar an gceantar ina bharamwood, ach freisin severas ó thaobh na dúsláin atá tar éis ó churráing amach le éon grúpa pobail le go bhéta dístalling leis an gceantar ina bharann siad agus le conas fiú ar ólas divan a bheitcha ar sin, mar sin gur míle mágat agus sláán. Tá fáilte ráta féidir